Hithāda si chine. Tui masākatheiwui kala kashi, hi kateokha lei wo. Tangkhulnao akha awui preinao, Meitei preinaoli hokhuilaga mahatra da hokhui kahaine. Chieina, asomda hatsira, somda hatsira. Hattringaida prarthana touse. Seihā sākhuila amen ja, yamsire. Ukhrul kakashungli, Ukhrulli matakhak ina samphang wo, Ukhrulli pamda khalei Tangkhulnaobing hi. English tui eina no turning point da kapi wo, gari chi turning masākhuilu jine. Kha gari akha turning sākhui, turning sākhuila mangāli gari hangmati hangpam akham kahai. Laga mamang chili no parking da thāda khalei. Chāmmang akha mi khani hi chāmmangda aching tangpakne. Chāmkhamang apam hi Tangkhul Bible liva Moses, John, Elijah, Varivarāwui kaphāphāwui hero mang. Kha Tangkhulliya Moses, Elijah chi banner li pamserda khaleina athum chi. Laga chili serve sāda khaleiya, preivapawui mingla Esther hoda khaleina. Ngasotnao khani chāmmanglaga ina samkaphangna wo, aniwui English tui khamatuiya. Why you wonder? What do you think? Aban, oi, mayo, tu thi chinglo ka ching ya. Themlāk kahai mong ya. Akhala mathem, them, kathem masāri, gari no park. Naobing hi English wui akton. Yur jat katonga ngarumlaga Tangkhul kasemna wo. Ina kathā khala jiakha i thangkha, khuram vālaga naoshinao akhali ho jina. A boy, come here ji, tengkot khuishokmira sāna. Aram tuina tengkotli come here ho jina. Laga zanglui jiakha kasā theinai khavai jina, no mercy holui jina. Ina vā jiakha naoshinaobingna, ai, governor pa hi ngaphithahaora jiakha, ai, chi mathāmana sai jiakha, khili khala jiakha, Porhumli governor hokasāna. Laga mi akashiwuili zang jiva. Phazāhaosei jiakha asāvāpana. Ai, thākha ishiwui wek chi khuithālu. Khikhala jiakha khongpheili wek ho jina. Thāda phazāngairala jina, sāsanglala, sāwui khangayem chi manghaoki jina wo. Chimang maningmana, miwui amingla kaothek hailaga, khikha maleilaga yang Kingson. Awungawui naomayara makhaning ya. Tangkhulliva chi Kingson jida khaleina. Kaoda amang eina mazatkharar jila Kingsword. Awungawui raikhai yang. Thāda Tangkhulnaobing Abraham jihailaga ari etik tākahai. WhatsApp group hi chungnaida ara shimkhur akha hi WhatsApp group akha soli jaola. Naongalāva akha, naomayara akha da. Naongalāvana Delhi li pam ji. Laga thangkha hi mei makanglaga ngarei, khunupa ngareilaga pam jina wa thang. Chān hāngkapai chi group li zanglaga check tā khaleina wa. Ngasāva mei chi sai mitki sāhaira. Mei khulun chi kha namzangmila. Ega, asi naongalāvana. Ringphānai nathum ha ha da mi kuinao atang hili de khumar kaina nai chi khumar lei jao. Laga, asāvāpana, changang phunna sai, changang mangsei jiakha, preivapana. As, WhatsApp lila changang phunpaisi jiakha phāra mu. Mu kaji hi Tangkhul tui maningko. Theitheilaga vāngui kahaina. Theitheilaga vāngui kahaili dala. Achon Philachon, Tangreiwui Achon Philachonna. Chanu IPS da phaolai shokdala Meiteiwui. Chili ot sāmanlaga. As nathumva film khamathā shokda leithei, jiakha khi film da, Chanu SBI. Ha, khini jiakha. Chanu SSF. Awui ya kapainda. Awo Nathanwui ya. Awo Kunjirili tālaga. Amei film khamathā shokda leithei. Da khi film da jiakha. Sugnu NPF. Sugnu NPF chieina awo Kunjiriwui phap katā chi. Sugnulila Manipuri Baptist Fellowship makhalei maningsāmara de. Manipuri. Kapangsing hi, yaruina matheisāmara, Tangkhulwui highest paid actor na. Ningshiya. Aja ina iramnaobingwui aming singkida khalei nathum ringphālu, aja ili ngasoda nathum paradise li kāra. Ada amei pamna hāngkahai, ithumwui ngasotnao, Tanruinao Singkengku, ana hithāda kasuirak, khikha ithumwui eina ngapak thuikahaiwui vang kakhanang phongshokda lei kha, Iramnaowui mathun sāda Amei Khavang Pamlong, Nimshimphi Longna awui khanaowa zimiksho thang sang, aramli sanglaga kakhanang sangphokshok ngarumei, lan einala chikatmiya chivang ningkashi phongshokdalei. I ayarli kapam mina, Paraili chieina sānglāk eina mamatuimara, show kathum leidalei, Loklungli akha, Paraili akha da. Atang Chanpamna laa kasā chi sātheimeikhaira da ya, ramnaobingna matheisāmara, awui pekli khi zangkhala da ina khamā yang chiya, hui hili kha, sangam khani lingkashap phungdalei, chi shailaga sāda khaleina. Ina Amei Khavang Pamli kasā yang chiva artist bing hi aja khangarui kaphā theiwo. Atang amei yaomi shokhai chi i mangaruimala. Chikri kangkok eina. Ini khaina chi shi kaja, tara mazanglala kachāng kathum ringshapki chi khaina wo. Akhur akhawui khaivā kathā ya. Kha wuklungva horna chi kho. Tangmanglala inina zatkahai chi horchamri kahai. Atang Amei Pamna highest paid chi chi kathāda taokhala jiakha iwui scene akha leiya, Ukhrulli sanglaga sangthiki chiwui scene. Zimiksho mati thang sangpam china Ukhrulli. Tui akhala lamangla kaplaga thikahai. Imphalli tālaga iram kakā chi shooting vālaga iram kakā hi ngathor chatkhumlaga bus khalokli tonglaga kākahai. Rimeithuida, news pāga, news pāsāga. Awungtangwui Philachon, next year wui class 10 wui English tuition ana khuimihaora. Khiwuivang khala jilaga ana rā chili phanit thanmi conductor pa chi khipākhala machila social worker pa chi khipākhala da kahāng. Kala mi akhana ali khangahāna, hui si ja, hui du sikhre. Her name is ya, ai mei how her name. Tangkhulnava Vinai Zazimik avi ana tuition khuimira class 10 wui kathāda picnic vā china, picnic vālaga han hānglaga hanwui asham akhum chi shunghaolu da Tangkhul tuina kahāng sā, hanwui khamong chi shunghaolu. La window solu. Window laga china awui akhumli. Ani leiti Thansoksi avu. Awui talent kayākha leikhala jiakha lui vālaga ramna makhalei kazing kharo chili satin nao singlaga zat han hāngkhui sā. Chākate khamateina, chieina satin company pāshina matakhak naida 2021 wui satin advertise ali sāngasakra da achonthang, iram chiholaga Shillongli kākahaina. Kha pao samkaphang athishurda shongfungwui eida Shillongli mavāla Irongli pamda leida. Orango eina Chipemsang, shimwui eina paisa chiphun kākhavai maram hāngkupaida, corona kazā eida lupā 40,000 chiphun kālu da hāngchiphun lei. Amei Wungshing, Amei Wungshingna zingkum khaniwui mamangli bike 90,000 eina lokhuilaga ara 5 lakhs eina yorda khaleina. Khiwuivang khala da khangathingli, zingkum khanili awui bike wui khanukli ngalānao 742 phungkahai. Awui bike chi amei kuna lolapai da hāngdalei. Okathuili corona kakazāli cheksinmeikhavai mask sanglu da Indian government na chishatda khalei mathālāk eina khamayon hi iramwui ani Priscilla mang e. Ngathor ngachin ngasun ngayā matheila mask sangnaida khamor ngator kahaina. Kasā thei machetnao akhala masaipaithura je. Laga i mayangngai china awui cheksin chi mina khararchan kasā ye mask sanghailaga satin chi harsokhailaga hithāda chān khangchingda masi maphanar khavai da. Laga shim shimli han yor kazatda ani Meremli a shimkhur saida ngasozālui jina. Gai RS Yoyo. Yoyo kali vārakhala jiya, han vāphāki jina, khi handa jiya, ke na haophok chi khi. Kangao vāphāki jina. Kengoili kangao shokthui kahaina. Chivang i yonlāk haira. Iramli ringphāmeithui tang hi khikhala jiakha, awon tang hili kazangna wo. Awon tang pāsi thangkachida Christmas sāshon jina. Kayar awor. Mikumo hi zam ari araiwui nisha akha. Chikathā mashichinla, kateiwui nisha tekkhamateina. Aworna khai vākaphā hi, Saturday vāphāthuihairaka amayan khanang kahaina. Vāphālaga khuiunglaga amayanna ringphālāk eina khai hāngsaihaira da, Aworli sai, hāngsāhaosei, kahakbing hi taosāhaosei ji makhamayāna da. Ponaida khaitila khami ji. Vareshinao sāhaida Sunday thangva mavā phāpai kinda, chieina kathā khala jilaga, ashiwui khoteng kahakli, Sunday li chili haisang kahaina jihaola, laga kanta singlaga phākapamna jihao. Kahonao khani kathum sanghailaga, amang eina, o athang hili khaivā zang jihaoda da, khon kalei ji. Saturday raira jiakha amayanva mimi khani kathum khuilaga ung ung jina. Khai mamisaimarei ji theihaokada. Chieina ashiwui eina kateo kaluiakha, PS Sorin. Matakhak kahai preinaona. Ngashun ngayā ot, ngashun ngathor ot sāhailaga ngayā pung 10 tāhaira jiakha awui nisha hi thing kachar shon jina. Khongnainao mapipai jina. Laga nisha chi awui kachar kuphaida khongnainaowuila vākachar shermi kahaina. Khongnainao kasāda masāngairakhala. Awui kachar kangai chi ana ashi shim kachar kahai chi kuphaida ungkachar ungkacharda zat han kahāng hi thing chi one ply hi riri eina kahāng. Ana, Sorinwui eina teotāluiakha khararchan yalumlaona jina. Arui RS David chi naomayara ninghor. Kuki ngalā khuidala Khomanom. Ara, ngalā khuida haithokpa chi chi leidala. Chieina ithum hi theikakhui phāya, aram yur jatili khuihaiakha aramwui zatnabi chi kathā khala chi. Ara hivak einava shimkhurwui khararnaona jihaida, please, Ningthingla, Chonthingya, ashi kathumna thānkatāna wa. Ja, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ, ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣ. Hengki reisā ngasakki ji moina nganing ngasakna jihaola. Laga haophok kahaina program chi. Haophoklaga mayarpali ashina chā mimangi chi. Chā mimanglaga chiwui khalem chi apreivali mangsaklui jina. One kuphaira. Kakhanipana asā shanaopa chi avāna shoklaga haotin akha khuishok jina wo, yorpa. Tin hiva, mari hiva yumkahai tekkahaila mangavāmana. Chieina naniwui mirinla mari thāda matek makaila angum sāsonda leingasaklu. Chiwuivang ninghorna tin hi maleklu. Tinla mari paikā kahaina laga. Please, Ningthingla Chonthingya athumna iramwui eina tin malek khavai thānkatāna. Laga tin maleklu jiakha ninghorna sānguihaida vāmakheilui jina jihaola. Aikha aram ngalāli khuiakha aramwui zatnabi kathei phāya. Chieina Wondangwui jiakha arui, Sirawon chi achon Keinan matakhak kahai minda. Okathuili mashimanlākrang ji mang ali shiman jina wo. Ngathorlāk thuilaga ana akharali ka, yo, kathākhala, ili matakhak kahai mang shimanlei ji, kathākhala ji. Shailuina cycle thaolaga, masi khon khonglaga ili woo jila zathaowa. Hi khamakhā zangdala, chili ani Leitina anaomayara sipai kasā Joel pali phone kasāna wo. Phone sā chiva ringtone hi da haophokhaola. Joel, na kazai kathākla hospital vāhaolu. Awui care khuikhami chi ngasunsong awui aruna hengki reisālaga ngasamlaga, ava kaikhana, inao speed eina ngasamlu jiya, ana, iru speed li thakmeida ngasamlu. Speed li thakmeida. Thāda, Tangkhulnaobing hiya khangachāna, preinaobing hi shahap khuilaga lāngda matui kasang hi Tangkhulnaowui khangachāna. Ya, chikathā preinao akhana, corona kazairi jai ja unglaga ashi shimli unghāng state da khaleina, khongrao kazatna da. Laga, yo, tekhamatei Tangkhul hiya zatzatna, unghonwui eina kashokna ja, Wuhan chi unghon khona. Ukhrul pāshi chieina Imphal tāra jiakha unghon tāmakānki jihaoda Nagaland zanglaga Highway 37 eina Imphal katāna jihaoda. Imphal tā 4 days kazangna, Ukhrulnaobing hi. Laga ithumwui, aruirui Amitabhna phone li matuidala, Dugasturi, Mark Zaruri, ba je, ji je, Tangkhulla jati katongkhala matuida khaleina. Eina Khashi pāshina kathāda matuikhala jiakha, Khashi pāshi hiva tuila nānai, English la mathānai, ashina, chiwui Jackson Thauram khamatui je. Gamram khabar mengara menrao chue. Mengrao wanrap wantrat mangra pairoi linglon lathi sebot khabar chap telephone number ut ut wan gani wan ar ar smat smat khublei. Khalei lei chi khup zangngaida last li khup lei. Laga, thāda Meitei pashiva thāda langda matuingai phalunge. English la zang, aram tuila zangda yang. Ara radio station li pamla Meitei pa chi, vaoki jipa chi, rikshila shitkhuifui jao. TV li kashokwui mong eina. Kaikha homo kasubing chiva kachalla set ta teikhuili jao. Eina, kapa hi, haokaphokli ana hānge, English napla, "ꯅꯣꯏ house home ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ face mask ꯎꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ in the middle of the road ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ." Hand ꯗꯨ ꯐꯖꯅ wash ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, Lifebuoy ꯁꯨ white red ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯅꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ꯫ Da Tangkhulwui kapai maningne, Tangkhulwui ngatei meiluishine, Tangkhulwui ya sor kasang akha, lang kasang akha da, Tangkhul pashiva vaonanaili haomei chi akha khuilui khuilui jaola. Torch hira kasāwui mong eina. Da, khunna phu chi chi, radio station chi khum kasapni jaola. Channel la khamangni jaola. Meiteinao akha lila nganāda leilaga, charu pop pop tālaga, kapangwui lila nganāda lei, ironba, alu, yongchak ironba sāda khalei, awui charu chieina taru sālaga naida khalei. Chieina Meitei pashiya ironba pa chi phaolāke, birang ironba chi. Polo ground mangli yore pa chi. Eina Tangkhul pa china, khamatuiye, Tangkhul pashiva akhonla kateokha hapkhuilaga matuilui jaola. Laga ya. Nathumna shimwui eina kashok atam tharan, mask, maihon chi sangmilu. Laga Tangkhul pashiva lang kasang chi, apāng chi, sorry, honu atam ya, khunung kaina langa phitrani kang chi lang se. Ngala makhuiranglaga thiaisi da. Tharā, tharā mangda la, senior lini ji. Sipai kasānaonei va hi. Ai, ningshihaire. Sāpaikha 2021 wui New Year la sāhaosei jinei ithumva. Eina, Tangkhul pashiwui ya, apāng chi sabon, yang, sabon eina mathālāk eina 20, 30 second machikmilu chi chi langsanglaga, pāng ringkorla chijap dairaga pāng machikmilu. Mi akhana mi akha distance kharei hi. Feet 6 maravaikha. Kara ngathor thak, toothbrush masāla, khamor chi kihom nganamsākha, shongfa side by side zatmilu. Hili tangai sākina. Shilaka. Thangkha avā akha hi pilaga, mang tukta, mang zaksinada, pila mapivapai, thuirei jilala mathuirarmada, chotlang eina kapamne. Chieina awui ningli petkhuili, Bible haikhavāne kachi phaningdina wo. Chieina table li chotlang eina khamakhuilaga petkhuili haikahaina, pipho pākahaina. Ngathor thak, khi chapter wui verse kala hiva yangkhuira da thuiyang chi ashinaomayara Paisopawui A for apple, B for ball text sāsā. Awui ningli Bible haikhavāne da phaningda khalei himangnala piphopai. Bible kazang kakhuva i mahāngke, aramna, yang, aramna zatli kihomra, aramna zatli Savdhan hoi, Harvali argument hoi, slipper li paint my love hoi, pāngkhumli Russia hoi.